Aru niphai 13 arni adap porphai 9 apor Diphu KASA Gym along second edition Open Powerlifting Competition mesen pen kepachun ke-ongdung kachepate abangphu angbong Driwin Ronghang kechengsi anong-e kachepalong. Karbi Anglong Sports Association GYM pen patirpisi phongni aphong Open Powerlifting Competition padoponlo. Labangso along kadokave bang 13 atum amen chethapdunsi chepateponlo. Labangso kepathu kachepate pen kangtang kangsak mate nokbe apun kechok abangphu aphan ingvaiponsi jakong kethenei lapen kangtangnei abangphu Driwin Ronghang pensi kechengsi anong-e chepalongponlo. Sarmon Ronghang hini angdeng lapen Tapan Timung kethom angdeng anong-e chepahaiponlo. Bangso ajaimek along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, rat sai klembang James Phangcho lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen jaimek pechunponlo. News report, Karbi Anglong Live.